Jetzt bin ich noch im Tempel schun. Da hab ich das letzte Mal gespeichert. Wer darf das sei? Ja. Ja, pass auf. Mission erfüllt, jetzt bin ich fort. Scheiße. Das letzte Mal hab ich im Tempel gespeichert. Oh Gott. Das hab ich wieder mal vergessen. Aber das Ganze ist gar nicht so tragisch. Pass auf. Nach Ben Sala. Einmal bitte. Jetzt fliegen mer allerdings. Wo flieg ich hin? Flieg ich wieder nach Ding, ha? Nach Faring. Heftig. Ja, wobei. Wobei, ich wollt eigentlich nach Ding. Nach Silden. Pass auf. Andere Richtung. Jetzt aber der richtige Weg. Da sin mer wieder in Silden. Aber diesmal lauf ich en annern Weg. Und zwar den gleichen, wie ich zur Ruine erfahrgegangen bin. Da bin ich allerdings, wenn ich mich recht erinnert, da uffgelaufen. Ah! Ja, was ist denn das da? Was? Bleib stehen, jetzt bist du dran. Also mal. Was ist mit denen los, ey? Oh Gott. Was haben die gegen mich? Da bin ich wahnsinnig. Jetzt hab ich einmal nicht gespeichert und da bricht das Chaos aus. Jetzt ist was, ey. Alter. Was haben denn die für Probleme? Ich wollt ja grad zur Ruine erfi. Um Gottes Willen. Da komm ich da irgendwie um mich. Hey, Kumpel. Spring! Da sind sie schon wieder. Ja, diese blöden Schweine. Da ist ein Magier. Ja, bin ich deppert. Der Kampf wird nicht lange dauern. Schnell weg da. Alter. Ich befürchte allerdings, das ist wieder mal die Meute aus Geldern, oder? Kann das sein? Sin mer immer noch sauer. Oida, was für ein Chaos. Ich hack dich in Stücke. Was möcht der? Wo kommt denn der her? Bleib stehen, Moran. Na, warte, Würstchen. Sulfok. Wo ist das schon einer? Ja, sag mal, die schießen auf mich. Ihr seid jetzt wahnsinnig. Ja, ich merk schon. Da läuft scheinbar irgendwas verkehrt, ha? Jetzt kommt auch noch diese Wildsau. Ja, bleib auf damit. Ich hab andere Sorgen. Wildsau geweckert. Ach, da war ich noch gar nicht schön. Da haben wir einen Lurker. Ja, da schau her. Der ist ebenfalls auf Ärger aus. Kann er gern haben. Aber ansonsten hab ich meine Ruhe, gell, in der Wildnis. Gott sei Dank. Ja, da sind ja noch mehrere. Ja, diese blöden Lurker. Wer noch? Keiner. War nicht gescheiter. Sind das für welche? Ach so, das sind die anderen wieder, oder? Kann das sein? Scheiße. Ich wollt ja grad nach Nordmar. Eigentlich wollt ich kein Chaos hinterlassen. Ja, pass auf, ich muss wieder mal in die Richtung. Da hinten, mein ich, komm ich nicht mehr, oder? Kann das sein? Die Schanzen stehen schlecht. Hilft nix. Muss ich vorn nochmal. Mann, was willst du? Nix möcht ich. Ich mag grad nach Nordmar. Diese Wolfshöhle suchen. Und dann wollt ich eigentlich eine Pause haben. Also so bei Gelegenheit. Und ich muss ehrlich sagen, ich bin gespannt drauf, ob wir überhaupt das Ende erreichen. Weil ich lauter Chaos stifte. Und nix mehr so läuft, wie's laufen soll eigentlich. Zeig das, da ist dieser Pfad. Mit diesen Steinhaufen. Jetzt, wenn ich da mitlauf. Das ist er, oder? Der Pfad zur Ruine. Ich lauf mal entlang, gell? Kann doch nicht schaden. Wobei, geht ja wieder bergab. Ich muss da bergauf. Und wenn möglich, mehr in den Norden. Wobei schun. Des, moin ich, is der Weg widder nach noben, oder? Kann des sei? Jawohl, passt schun. Der gleiche Weg, oder? Ich hätt awwer schwören kenne, ich hab emol en annern gsehn. Vielleicht täusch ich mich. Jetzt werd ich allerdings davon speichern. Net, dass mer des noch e zwoates Mal passiert. Schwarzer Goblin. Wo is sie? Ja, schön, schwarzer Goblin. Glei e toter Goblin. Stecken die mehr ei, ha? Des Ungeziefer do. Weg des. Ja, pass auf. Links hinten is dieses Ding do. Dieser Eisgolem. Des heißt, rechts rum. Wow, schön. Eis und Schnee. Was is des? E Säbelzahntiger. Oaner. Ich dät emol sagen, oan schaffen mer, oder? Vielleicht. Vielleicht awwer aa net. Wobei, den hammer glei. Zeig des. Ausgestorben. Fell eines Säbelzahntigers. Jawohl. Dann friert mich zumindest net. Oh, es ruckelt. Und jetzt bin ich in der Nähe vom Wolfsclan. Ich dät emol sagen, des is e Dorf oder so, oder? Was is des, e Ripper? Ja gut. Meine zwei besten Freunde. Neben den Wildschweinen. Hey du, halt bloß zamm, du Vieh. Weg damit. Und es gibt frisches Ripperfleisch. Ja, wo geht's denn do hi? Bergauf. Und ich komm Richtung Wolfsclan. Wobei, der müsst do irgendwo sei. Bin ja gspannt, ob die nett sin oder ob mir do schlagen. Ja, was is denn des do? Ich hack dich in Stücke. Oh Gott. Net schun widder Orks. Gottes Willen. Ja, der Hund. War nix. Ein Krieger. Ja, wart emol. Die werden leichter zu besiegen, gell? Allerdings im Rudel ein Problem. Ich hab aa kaa Problem mehr. Alter, geh her do. So mol. Hat's hinghaut, den Deppen. Wahrscheinlich is er ausgerutscht. Noch einer. Jetzt hoff ich doch, das sin net wieder Tausende. Mann, ich krieg die Krise. Wie schaut's denn aus da drinnen? Ein Speer. Elitekrieger, oh Gott. Ja, wart einmal. Wo hat mir gern um?